seda, et proovime 220. Enne oleks 210 alt ilusti seisuga. 220 ma ei ole kätte võtnud. Ja ma ei tea, 6 aastat. Nüüd vaata, mis tänas toimub. Puhas surumist ei luba, tagumik tõuseb üles, alu seisak on ka. Pesti üles läheb, praegu tähtis. Davai, läheb. Kui tahtub, siis aiga. Kolm jõud proovin järgmine kord.